Capítulo 5. Sueños y pesadillas. Dreams and Nightmares. Durante el día, con tantas experiencias nuevas, Lupe tenía poco tiempo para pensar en el pasado. Ahí la escuela era muy distinta de la que ella conocía. En México, la maestra pasaba casi todo el tiempo de pie explicando las lecciones mientras los alumnos escuchaban y algunas veces copiaban en el cuaderno lo que ella escribía en la pizarra. De vez en cuando le indicaba a alguno que pasara al frente a resolver un problema de matemáticas o a escribir una oración y analizarla. Pero la mayor parte del tiempo los niños permanecían en silencio en su pupitre, su mesa, distribuidos uniformemente en filas. Desks were arranged uniformly in rows. In files. Escuchaban, leían o escribían sin hablar unos con otros, excepto por algún cuchicheo en voz muy baja para que la maestra no los oyera. En la clase de la señora Rodríguez, los escritorios estaban agrupados de a 4. Se animaba a los estudiantes a trabajar cooperativamente, en grupos, a compartir sus ideas y a resolver los problemas juntos. Había muchas oportunidades para levantarse y moverse y buscar información en libros o en la computadora. A Lupe le gustaba la interacción, pero todavía no se había acostumbrado del todo. A ratos extrañaba la seguridad que había sentido gracias al orden y la estructura de su antigua escuela. Al mismo tiempo, veía que cada día que pasaba en la nueva clase, los cambios se le hacían más fáciles. The changes became easier to deal with. Como solía decir su abuelita, lo que no te mata te hace más fuerte. Lo más frustrante era tratar de hacer las tareas en inglés. Durante los días que había pasado en la clase de Margie, se había sentido continuamente avergonzada. She felt continuously embarrassed. Y convencida de que todos pensaban que era tonta. En México, sus maestras y sus compañeros la consideraban inteligente. Había pasado de ser una de las mejores alumnas a ser incapaz de realizar sus trabajos, salvo las operaciones matemáticas. So here, she'd gone from being one of the best students to being unable to do any of her work except for the math equations. En la clase bilingüe, sobresalía en todo lo que se enseñaba en español. Pero cuando las lecciones se desarrollaban en inglés, se sentía perdida la mayor parte del tiempo. Aunque aprendía palabras nuevas y poco a poco iba entendiendo más, todavía le resultaba difícil comunicarse en inglés. No se atrevía a hablar porque estaba segura de que cometería errores. She was scared to speak because she thought she would make mistakes. Las burlas que había soportado las primeras semanas le habían atemorizado y no quería dar oportunidad a que se siguieran produciendo. So the teasing that she put up with in the beginning had scared her and she didn't want it to continue. En esta nueva escuela, Lupe se dio cuenta por primera vez de cuánto amaba su idioma. Le daba mucha alegría cuando la maestra presentaba alguno de los poemas que había aprendido durante sus primeros años escolares, o cuando alguna de sus compañeras sabía las rimas para saltar la cuerda, o las canciones de los juegos que ella y sus amigas
cantaban durante los recreos en México. Lo más difícil de estar inmersa en un nuevo idioma era el sentimiento de no pertenecer. The most difficult part of being immersed in a new language was the feeling of not belonging. Le molestaba no saber si algo era divertido y no entender por qué otros se reían. Like her cousin, she's worried about when other people laugh when she doesn't understand. En inglés, no podía distinguir si lo que se decía era en tono de broma o con sarcasmo. Se sentía una niñita de kindergarten en lugar de una de las mejores alumnas de quinto grado, como lo era en su tierra. Lupe empezó a tener sueños extraños. Una pesadilla en especial reaparecía por lo menos una vez a la semana. Specific nightmare happening every week. Estaba recitando un poema frente a toda la escuela durante uno de los actos culturales que acostumbraban tener los viernes en su país. Le encantaban esos actos y siempre se alegraba cuando le pedían que recitara. She loved these shows. She was happy when they asked her to participate. Pero en el sueño, quienes la escuchaban no eran sus antiguos compañeros y maestras de México, sino los de su nueva escuela de California. Cuando Lupe empezaba a recitar, los labios se le movían, pero de la boca no le salía ningún sonido, solo silencio. Por fin comenzaba a sonar como un pato y se despertaba cubierta de sudor frío. So she tried to speak, no sound would come out. She ended up sounding like a duck, and then she would wake up in a cold sweat. Sabía claramente que era un sueño tonto, pero se repetía una y otra vez. Otras noches, soñaba que mientras caminaba por su vieja escuela, el uniforme empezaba a caérsele. Primero la falda, luego la blusa, hasta que se quedaba nada más que la enagua de algodón. So she's dreaming of her uniform falling off and being left in her undershirt. Justamente entonces sonaba la campana brrr, y todos los estudiantes salían de las aulas y la miraban sin poder creer lo que veían. No había dónde esconderse. Después de esta pesadilla, siempre se despertaba asustada y pensaba que nada en su vida tenía sentido. Un par de veces había tenido un sueño en el que todo estaba patas arriba. Everything was upside down y vuelto de revés and backwards. Los muebles estaban en el techo. Los gatos ladraban y los perros maullaban. Y el canario que la tía Consuelo tenía en la sala hablaba con la voz del loro. Hello. Que se pasaba el día en un aro en la cocina de la abuelita Mercedes. So, more and more nightmares. Cada vez que se despertaba de ese sueño, miraba a su alrededor la luz tenue de la lamparilla de noche que la tía había instalado en el cuarto. Le gustaba su habitación, mucho más amplia y agradable que la que tenía antes, pero lo que más la satisfacía era el sentimiento de seguridad que experimentaba en la casa de sus tíos. Sabía que ahí no oiría llorar a su madre, ni la sentiría distante. Se alegraba de saber que ahí no temería
que el padrastro llegara a la casa muy tarde, tambaleante por haber estado bebiendo con sus amigos, como había empezado a ocurrir durante los últimos meses de su vida en México. Ni sufriría por las quejas de la madre y las peleas que seguían a las quejas. So at least she's learning in her aunt and uncle's house she doesn't have to worry about feeling distant from her mom or her stepdad coming home after he's been drinking a lot and then hearing him fight with her mom. Sin embargo, por muy segura que se sintiera en esta nueva casa, había momentos en que la inundaba la nostalgia. Nostalgia was drowning her. Extrañaba los buenos ratos en que su madre estaba feliz, a sus hermanos, a su abuelita. Echaba de menos, she's missing, las montañas que rodeaban el pueblo, las milpas, farms, the little farms, las milpas, donde el maíz se mecía con la brisa, los borregos que pasían en las colinas y los chapulines que los niños cazaban. Chapulines es grasshoppers, que los niños cazaban en los campos y llevaban a casa para tostarlos y comerlos con gusto. Eating toasted grasshoppers was something that happened in her old town in Mexico. Lupe no había tenido muchos amigos íntimos en su pueblo. A veces se preguntaba si el dolor que sentía había mantenido alejados de ella a los niños. No obstante, however, había disfrutado de ser una buena alumna y de jugar con sus compañeros durante la hora de recreo. Algunas noches, cuando se despertaba en su nuevo cuarto en California, volvía a conciliar el sueño únicamente si se repetía en silencio algunas de las canciones que cantaba en el patio de la escuela. A la víbora, víbora de la mar, por aquí pueden pasar. O el arrullo que su abuelita acostumbraba a entonar. Palomita blanca, re blanca, ¿dónde está tu nido, renido? En un pino verde, re verde, todo florecido. Entonces se volvía a dormir con el recuerdo de la abuelita Mercedes y de sus hermanitos, y pensando que algún día podría recoger alegría del mismo modo que en otros tiempos recogía florecillas silvestres en las laderas de las colinas que rodeaban su pueblo por encima de las milpas. So sometimes, I guess, when she's having bad dreams, she would think back to these poems or little songs, and it would make her fall asleep remembering her old village. Otras noches trataba de pensar en todas las cosas por las cuales se sentía agradecida, everything she felt thankful for. La tía Consuelo era tan amorosa como su propia madre lo había sido cuando ella era pequeña. Lupe había extrañado mucho las caricias maternas y las estaba recibiendo de su tía Consuelo. She had missed this motherly affection, now she was getting it from her aunt. Los cuentos del tío Francisco y la atención que le daba llenaban en parte el vacío que su padre le había dejado, filled part of the hole that her father's departure had left in her. Aunque seguía guardando la esperanza de encontrarlo algún día, había recuperado algo de lo que tanto extrañaba. A veces se preocupaba de que Margarita resintiera el compartir a sus padres con ella. Sometimes she was worried Margie would be angry about having to share her parents with Lupe. Lupe estaba tan agradecida por este nuevo hogar que no podía siquiera imaginar que su alegría causara dolor a alguien.
Confiaba en que la prima admitiera que al compartir a sus padres no estaba perdiendo nada. Si llegaba el momento en que fuera necesario aclarárselo, estaba decidida a encontrar el modo de hacerlo. Su abuelita Mercedes siempre decía, tienes que cuidar lo que quieres conservar. Take care of the things you want to keep. Y Lupe tenía la determinación de seguir su consejo, de cuidar lo que quería conservar.